Tibasa est habité par les dieux, et les dieux parlent dans le soleil, et l'odeur des absinthes, la mer cuirassée d'argent, le ciel bleu et cru, les ruines couvertes de fleurs et la lumière à gros bouillons dans les amas de pierre. À certaines heures, la campagne est noire de soleil. Les yeux tentent vainement de saisir autre chose que des gouttes de lumière et de couleur qui tremblent au bord des cils. L'odeur volumineuse des plantes aromatiques racle la gorge et suffoque dans la chaleur énorme. Nous arrivons par le village qui s'ouvre déjà sur la baie. Nous entrons dans un monde jaune et bleu où nous accueille le soupir odorant et âcre de la terre d'été en Algérie. Partout, des bougainvilliers rosats dépassent les murs des villas. Dans les jardins, des hibiscus au rouge encore pâle, une profusion de roses thé épaisses comme de la crème et de délicates bordures de longs iris bleus. Toutes les pierres sont chaudes. Au bout de quelques pas, les absinthes nous prennent à la gorge. Leur laine grise couvre les ruines à perte de vue. Leur essence fermente sous la chaleur et de la terre au soleil monte sur toute l'étendue du monde un alcool généreux qui fait vaciller le ciel. Nous marchons à l'encontre de l'amour et du désir. Nous ne cherchons pas de leçons ni la mère philosophie qu'on demande à la grandeur. Hors du soleil, des baisers et des parfums sauvages, tout nous paraît futile. Poème, s'il y a poème, étonnera toujours. Il en va de même de sa sœur, la liberté. Tenez, a-t-elle seulement un visage? La question n'est pas surfaite. On aimerait pouvoir la reconnaître, même si l'on était plongé dans je ne sais quel cercle de l'enfer. S'assurer qu'elle a pu sourire à d'autres, en des époques lointaines, et sourira à d'autres encore, dans un plus lointain avenir. La saluer au passage, d'un clignement des cils de l'œil qui ne s'est pas éteint. L'accompagner avec l'ultime lueur de la pupille qu'elle a enflammée quand on y avait cru dur comme fer. Les tueurs sont à l'affût. Mère, ma superbe, mon imprudente, toi qui t'apprêtes à me mettre au monde, de grâce, ne me donne pas de nom, car les tueurs sont à l'affût. Mère, fais que ma peau soit d'une couleur neutre, les tueurs sont à l'affût. Mère, ne parle pas devant moi, je risque d'apprendre ta langue, et les tueurs sont à l'affût. Mère, cache-toi quand tu pries. Laisse-moi à l'écart de ta foi, les tueurs sont à l'affût. Mère, libre à toi d'être pauvre, mais ne me jette pas dans la rue, les tueurs sont à l'affût. Ah, mère, si tu pouvais t'abstenir, attendre des jours meilleurs pour me mettre au monde, qui sait, mon premier cri ferait ma joie et la tienne. Je bondirais alors dans la lumière comme une offrande de la vie à la vie. Contre
autre jour. Les oiseaux apparaissent, s'allume une flamme, et c'est la femme. Sans nom, ni lien, ni voile, errant les yeux clos, la femme, couverte de la fraîcheur de la mer. Mais, brusquement, les oiseaux réapparaissent et s'allonge cette flamme plus qu'entr'aperçue au fond de la chambre. Et c'est la mer. La mer aux bras endormants, portant le soleil, ni orient, ni nord, ni obstacle, ni barre, la mer. Rien que la mer, ténébreuse et douce, tombée des étoiles, témoin des mutilations du ciel. Solitude, pressentiment, chuchotis. Rien que la mer, les yeux éteints, sans vague, ni vent, ni voile. Brusquement, les oiseaux réapparaissent, et c'est la femme. Ni étoile, ni geyser, ni roue, la femme. Les oiseaux reviennent, et rien que la mer. L'oiseau peut mourir. Mon cœur a du chagrin. Je sors sur le balcon et de mes doigts je parcours la coulisse tendue de la nuit. Je reviens de la maison des lépreux. Les lampes des relations sont obscures. Personne ne me présentera au soleil. Personne ne m'emmènera de la réception. Souviens-toi de l'envol. L'oiseau va mourir. Je ne suis le fils de personne, ni mort ni vivant. Je suis le fils de ces mots mêmes, c'est tout. Je n'ai qu'une tombe, la tombe où repose ma plume. Et de passer en traçant des chemins sur la mer. Voyageur, le chemin sont les traces de tes pas, c'est tout. Voyageur, il n'y a pas de chemin. Le chemin se fait en marchant. Le chemin se fait en marchant, et quand on tourne les yeux en arrière, on voit le sentier que jamais on doit à nouveau fouler. Voyageur, il n'est pas de chemin, que des sillages sur la mer. Conseil, il faut savoir attendre. Attends le flux de la marée, comme une barque sur le rivage, sans que le départ t'inquiète. Quiconque attend sait que la victoire est à lui, car la vie est longue et l'art est un jouet. Et si la vie est courte, et si la mer n'arrive à ta galère, attends sans partir et espère toujours, car l'art est long. Et d'ailleurs, c'est sans importance. Toi, je t'aime, comme je mange le pain avec du sel, comme me réveillant dans la nuit, brûlant de fièvre pour boire de l'eau, j'appuie ma bouche au robinet, comme j'ouvre, agité, joyeux, inquiet, le lourd colis postal, on ne sait quoi. Toi, je t'aime comme si, pour la première fois, je traversais la mer en avion, comme certaines choses qui frémissent en moi quand doucement la nuit tombe sur Istanbul. Toi, je t'aime, comme on dit, grâce au ciel, nous vivons. Tu es mon ivresse. De toi, je n'ai point dessoulé, je ne puis dessouler, je ne veux point dessouler. Ma tête lourde, mes genoux écorchés, mes vêtements crottés, je vais vers ta lumière qui brille et qui s'éteint en titubant, tombant, me relevant. Tu es fatigué de porter mon poids.
Tu es fatigué de mes mains, de mes yeux, de mon ombre. Mes paroles étaient des incendies, mes paroles étaient des puits. Un jour viendra, tu sentiras en toi le poids des traces de mes pas, les traces de mes pas qui s'éloignent, et le plus insoutenable sera ce poids-là. Et un dernier. S'est-il écoulé longtemps depuis ou peu? Je n'en sais rien. L'avons-nous vraiment fait, ce voyage? Ou me semble-t-il l'avoir fait? Je n'en sais rien. C'était septembre, c'était matin, d'après ce qu'il m'en souvient. En reste-t-il un souvenir dans ma mémoire, ou est-ce ma tête qui me joue des tours? Je n'en sais rien. C'était septembre, c'était matin. Qu'importe ce qui tombe du ciel, jamais nous ne devons le maudire, pas même la pluie. Qu'importe la violence de l'averse, la froideur de la neige fondue, jamais nous ne devons blasphémer contre ce que le ciel nous réserve. Personne n'ignorait cela, pas même Zélia. Pourtant, en ce premier vendredi de juillet, elle filait sur le trottoir, en retard à son rendez-vous, jurant comme un charretier et claquant des talons. Furieuse, contre l'homme qui s'était mis à la suivre, contre les automobilistes qui appuyaient frénétiquement sur leurs klaxons, alors que tout citadin savait que le bruit n'avait aucun effet sur le trafic. Contre tout l'Empire ottoman qui avait conquis Constantinople et persisté dans son erreur, et enfin contre la pluie, cette foutue averse d'été. La pluie, véritable torture dans cette partie du monde. Puis, alors que les dernières gouttes s'écrasent au sol et que tant d'autres restent en suspens sur les feuillages lavés de leur poussière, dans ce moment de fragilité, alors que l'on se demande si l'averse est terminée, dans cet intervalle précis, tout devient serein. Et l'espace d'une longue minute, les cieux paraissent s'excuser du désordre qu'ils ont causé. Quant à nous, les cheveux scintillants de gouttelettes, les poignets ruisselant d'eau glaciale, le regard là, nous fixons le ciel, plus céruléen que jamais. Nous levons les yeux, et malgré nous, nous lui retournons son sourire. Nous lui pardonnons, comme toujours. Mais pour le moment, il pleuvait encore, et Zélia n'avait guère le cœur au pardon. Un taxi jaune à l'aile arrière couverte d'autocollants s'arrêta. Le chauffeur, un type basané avec une moustache à la Zapata et une dent de devant en or, le genre truand en congé, écoutait la Like a Virgin à plat volume, toute vitre baissée. Son apparence ultra traditionnelle offrait un contraste saisissant avec ses goûts musicaux peu conventionnels. Il pencha la tête dehors, siffla et aboya. « On en mangerait !» Ses paroles suivantes furent étouffées par celles de la jeune femme. « C'est quoi ton problème, espèce de tordu? Une femme n'a pas le droit de marcher en paix dans cette ville ?» Elle se mit à jurer, ignorant une autre règle tacite et immuable, ne jamais insulter son harceleur. Cette règle n'était pas étrangère à Zélia, et elle savait qu'il valait mieux éviter de la transgresser. Seulement, ce vendredi-là n'était pas un vendredi ordinaire. Le décor urbain est dressé, le décor climatique, psychologique, et là, l'histoire de Zélia va commencer. Je rêve de cité verdoyante, silencieuse la nuit. Je rêve de villages blancs, bleus, sans trachome. Je rêve de fleuves profonds, sagement paresseux.
Je rêve de protection pour les forêts convalescentes. Je rêve de sources annonciatrices de cerisières. Je rêve de vagues blondes éclaboussant les pylônes. Je rêve de derrick, couleur de 1er mai. Je rêve de dentelles langoureuses sur les pistes brûlées. Je rêve d'usines fuselées et de mains à droite. Je rêve de bibliothèques cosmiques au clair de lune. Je rêve de réfectoires, fresques méditerranéennes. Je rêve de tuiles rouges au sommet du Chilia. Je rêve de rideaux froncés aux vitres de mes tribus. Je rêve d'un commutateur ivoire par pièce. Je rêve d'une pièce claire par enfant. Je rêve d'une table transparente par famille. Je rêve d'une nappe fleurie par table. Je rêve de pouvoir d'achat élégant. Je rêve de fiancés délivrés des transactions secrètes. Je rêve de couples harmonieusement accordés. Je rêve d'hommes équilibrés en présence de la femme. Je rêve de femmes à l'aise en présence de l'homme. Je rêve de danse rythmique sur les stades et de paysannes chaussées de cuir spectatrices. Je rêve de tournois géométriques interlissés. Je rêve de joutes oratoires entre les crêtes et les vallées. Je rêve de concerts l'été dans les jardins suspendus. Je rêve de marchés persans modernisés, pour chacun selon ses besoins. Je rêve de mon peuple valeureux, cultivé, bon. Je rêve de mon pays sans torture, sans prison. Je scrute de mes yeux myopes mes rêves dans ma prison.